Siema wszystkim, z tej strony Spox2 z kanału VF TV. Dzisiaj zajmuję się naprawą konsoli PS4 Pro z uszkodzonym gniazdem HDMI. Sprzęt po innym serwisie, gdzie ktoś wlutował inny rodzaj złącza HDMI. Także rozbieramy i patrzymy, co w ogóle dzieje się w środku. Zaczynamy. To jest nasza konsola PS4 Pro, w której jest wlutowane do góry nogami złącze. Przełączymy się na mikroskop i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Teraz tak, tutaj mamy opisany model Sony PlayStation 4 CUH7116B i idąc w prawo dojedziemy do naszego złącza HDMI. Jak widać po plastiku, to złącze zostało wlutowane do góry nogami. Niewłaściwy rodzaj złącza zastosowano. Rozbieramy ją i zobaczymy, co jest grane. Zapomniałem wspomnieć, że ta konsola przechodzi na białą diodę, także ona działa, tylko nie daje obrazu. Płytę mamy zdemontowaną i co mogę powiedzieć? Ktoś wlutował złącze HDMI ze zwykłej czwórki, także zaraz zdemontujemy to złącze i wlutujemy poprawne. Śmierdzi topnik. Nie lubię tego smrodu. Powoli się zaczyna ruszać. Chodź, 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 chodź. Poszło. Przy montażu gniazda najgorsze co może być to usunięcie cyny z pola masowego. Z tych 4 pól. Można do tego użyć jakiegoś dużego, mocnego grota. Można też użyć ciepłego powietrza i odsysacza. Albo dedykowanego odsysacza. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja to robię. Jak usunąć tą cynę. Najpierw dolejemy cyny ołowiowej. I teraz, używając prostego odsysacza, odessiemy ją. Hotem będę grzał od góry, a odsysacz podłożę od dołu. Pyk, pierwsza dziurka, ale jeszcze nie do końca. Teraz czas na pozostałą cynę. Trochę topnika. Umyjemy laminat. Nasze złącze HDMI montujemy. Nasze piny od złącza elegancko dolegają. Także teraz dodajemy topnika. Łapiemy skrajne 2 piny i potem lutujemy resztę. Każdy ma swoją technikę montażu złącza HDMI. Można to robić ciepłym powietrzem, można to używać do tego cyny plus kolba. Kto jak woli. Dla każdego coś innego. Na przykład damy cynę tutaj. Teraz dociskając od góry gniazdo, wypozycjonujemy je dzięki temu. Czas na ten pin.
i na tym. Dla mnie lepiej byłoby montować to złącze w ten sposób, ale wy wtedy nie widzicie tego. A jak dam pod takim kątem, kamera rozjaśnia scenę, wtedy widać dokładnie, co się dzieje. Taka cisza i skupienie podczas oblutowywania tych pinów. Ale tak naprawdę, mając sprzęt, można to oczywiście robić. Gorzej jak się go nie ma, wtedy taka robota naprawdę jest ciężka. Teraz z drugiej strony potrzebujemy pole masowe podlutować. Te dwa. Groty JBC mają taką dobrą pojemność cieplną, że bez problemu radzą sobie z takim polem masowym. Ta cyna wygląda naprawdę rewelacyjnie. Teraz posprzątamy tutaj i przy odrobinie szczęścia złożę tą konsolę i ona od razu będzie działała. Dla bezpieczeństwa, zanim bym chciał ją w ogóle złożyć, warto sprawdzić bezpiecznik od zasilania HDMI. Mowa o tym tutaj. Jest przejście, jest OK. Teraz dla bezpieczeństwa warto jeszcze zmierzyć oporność względem masy na sygnałach wyjściowych. Jeżeli miałbym niską rezystancję, to znaczy, że transmitter jest ubity. Jak będzie wysoka, to transmitter raczej przeżył tą akcję z odwrotnie wlutowanym złączem HDMI. Tutaj widzę, że nie ma problemów. Jeszcze sprawdzimy diody. Dobra, to wszystko wydaje się być OK. Także jest duża szansa, że teraz złożył tą konsolę i ona od razu zacznie działać. Jest to realne. Sprawdzamy. Teraz będę dokonywał testu na krótko, także tutaj nie ma sensu wszystkiego składać idealnie od początku do końca, bo za chwilę się okaże, że ona nie daje obrazu. I tak ją muszę rozebrać i tak, po to, żeby transmitter wymienić. Więc tutaj potrzebujemy tak naprawdę włącznika i nic poza tym, dysku twardego. Dobra, to mamy. Odwrócimy ją na drugą stronę, podłączymy zasilacz. Nie wiem dlaczego, ale kilka konsol PS4 Pro trafiło, gdzie klienci wyrwali złącze to w płycie głównej od zasilacza. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jednak możliwe. Taka ciekawostka. Dobra, teraz tak. Mikroskop damy tutaj. Potrzebowałbym jeszcze dysk twardy z tej konsoli. On jest tutaj. Cyk. Tu jest monitor. Ten monitor wyświetla obraz. Przełączymy go na złącze HDMI 1 i włączymy konsolę. Jest znaczek PlayStation. Także jak widzicie, po wymianie złącza HDMI
Konsola włączyła się, dała poprawnie obraz. Za chwilę zabiorę się za jej pełny montaż. Sprawdzenie jeszcze, czy czyta płyty. I jeśli tak, to można śmiało ją odsyłać do klienta. I złóżmy ją dalej i zobaczymy, czy będzie wszystko ok. Akurat klient otrzyma konsolę przed premierą The Last of Us 2, także będzie można sobie pograć dobrej jakości w bardzo dobrą grę. Właśnie, w tej konsoli jest uszkodzony dysk twardy, dlatego ta konsola pokazała logo PlayStation, ale już nie pokazała nic dalej. Wstawię dysk testowy. Z tyłu głowy zawsze ta informacja siedzi, że coś tam mogło być nie tak, że może źle wlutowane złącze, może transmitter spalony, może diody. W tym wypadku nie, ona dała obraz z logiem PlayStation, natomiast zawiesiła się przy wczytywaniu do głównego menu. Z tego tytułu, że ten dysk na pewno jest uszkodzony. Pamiętajcie, aby najpierw podpinać przewód HDMI, dopiero później zasilanie. Nigdy na odwrót. W międzyczasie podpiąłem pendrive'a, pada i nastąpi pierwsze uruchomienie konsoli. Zaraz na monitorze zapali się tutaj niebieska dioda. Wczyta się PlayStation, znaczek. Poczekamy cierpliwie. Konsola wskoczy do recovery menu, z którego zainstalujemy nowy soft. Come on, dawaj, no signal. Trochę to trwa. Nie można uruchomić, no jasne. 7,50. OK. Poczekamy. Klikamy oczywiście na tak. W końcu mamy to logo PlayStation. Minęło z 15 minut na zainstalowanie oprogramowania. Za chwilę wczyta nam się menu główne. Rozpocznij. Zaraz włożymy Killzone'a, Shadowfalla w celu sprawdzenia, czy napęd poprawnie odczytuje płyty. Wykryło naszego Killzone'a. Działa. Wojna Helgastów z Wektanami zakończyła się. Dobrze, że się zakończyła, ale my nie możemy pominąć tego wideo, bo trwa wczytywanie danych. Nic z tym nie zrobimy. W każdym bądź razie wyłączymy to. Mam nadzieję, że się komuś podobało to, że pokazałem, jak można naprawić konsolę PS4 Pro. Wszystko poprzez wymianę gniazda HDMI. Tutaj duży błąd popełnił poprzedni serwis, bo ktoś się po prostu zagapił, no i tyle. Ale ważne, że trafiło to też do mnie i byłem w stanie ogarnąć temat. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do następnego. Na razie. Hej.